I so pazze, i so pazze, e voglio essere chi voglio, uscite fuori da casa mia, i so pazze, i so pazze. Ho il popolo che mi aspetta, scusate vado in fretta, non mi date sempre ragione, io lo so che sono un errore, nella vita voglio vivere almeno un giorno da leone, e lo Stato questa volta non mi deve condannare, peccaso pazze, i so pazze, ed oggi voglio parlare, i so pazze, i so pazze, si sentò sta nervatura, metto a tutto in faccia a umore, i so pazze, i so pazze, ma che dice che Masaniello poi negro non sia più bello, e non sono menomato, sono pure diplomato, e la faccia nera l'ho dipinta per essere notato, Masaniello è cresciuto, Masaniello è tornato, i so pazze, i so pazze, non ci scassato cazzo. Grazie. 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 Grazie.